Chanu mamlaba turen mapalduda famduna mapugi photo du yengna kapchari. Pupu, karigi aibu thadokduna chatlibano. Nasuna pap chelaga madugi mahi pupugi kok thakta tare ko. Pupu, ayam phati pupu. Dalan, ai nang budi punsigi ngakpi banga moye. Ai gidama wazaraklaba pupubu nang nahat bane. Nang bu nushirubagi ngasi aina mafam khangdana punsi haibado oiribane. Ai nang budi ngakpi banga moye. Surgari do mandirgi mapanda khamlaga thuna mak chensilai. Adubu chanu leiramdrabada pakhatna machindu khumjinduna surgamduna. Kadaidano mana chatlamgadaba. Mafam kadaidano mabu thirudoiba. Mapunsida lai khurumdaba sur largi murti dubu yengba khangaude makhut ani lona zaraktuna. Mabudi khudong thiba nanghanbirangwano. Mathanta mungak chaduna. Karino aina khurumlaga mabu niruiba. Karigino prap tholaktuna mi khuding hangzarui. Kona thang mandirdugi maningda thoklakpa matamdadi ure tuminna famduna leiriba chanubu. Chanu urabada sauna fathaba ngamdraba sur changsilai. Chanugi khudang paina khangchin khatuna. Khangaude chanugi makhazaida khupangna thakiba. Chanu makhutna paizaramba mapugi photo du ising thakta taki. Pupu machinda ningamdana laugzaramduna turenduda chongthaki. Chanu surpa khatna laugzarai. Chanu mapugi tauthariba photo dubu khunnaba yam wana hotnari. Madu ubada sur isingda chongthaduna iroizaduna photo dubu khundana. Chanu bu khut samlaga pukhalakduna mapugi photo du pi. Chanu mapi tana mapugi photo dubu mathada chena konsinjaduna khangli. Surna nate nangina kokto kayam hangbanu pino. Ha nangna sida famle mamana ada nangi pakhana lei. Kaishu leitaba nangbu aina karamba fibamda thiri haiba nang khangbro. Chanu taniklaba khonjena tapna hairei. Ngasi pupugi sorane. Surangakna chanu da yenglai. Chanu mapi du taithoksaduna. Aina pikning ai mama baba su ai bu thadokduna chatkre. Pupusu papagi manakta chatkre. Ngasi pupugi sorane. Pupugi ni haibada aina tanaka nasu laihaudre. Hi kapcharaktuna. Ai mafam asida pupugi karigumba kharatang pupugi damak laklamane. Chanu mapugi photo du yengduna ningamdana kapcharai. Chanu gi mataudu uraga sur khangaude chanu bu konsinbiduna. Chanu kapgano nangna daina kapladi pupusune nangbu uraga nungairamlaroi. Kapgano haraunane pupugi dama ngamjaba kachabadudane. Pupuna pamjana laukigadabaso. Chanu kaplambadagi surgi mataududa ngakna tumina laikre. Sursu gyan khangta taraktuna Chanu bu inthoklamlaga mang thana ka khalaktuna mamitu isilli. Koi noi bu ngarbo. Koi noi no hosi toidubo. Makhutu tasinduna khangli. Chanu sutuminna adumak lepli. Lao chalasi. Surmang thana prap chatuna gari da kai. Masadu su chotpagi masamdu haigatuna. Aiju kaine khalamne. Kaigino magi wari taraga thamoisina singsiluriba. Karigidamaktano. Natti aibu karamba mahizaduna toksilakliba. Chanu gari da tumina kakhalai. Chanu he kakhalakpaga surgari do kana thauki. Lolita pakhatpana helaktuna makhada kumtharak surbungaiduna leiri. Machagi gari makhol tarabada Lolita thongdu hangdoktuna. Hema kaino nabani na puchocho ledude. Chanu na Ima sur marak thatlaga. Mama ising chaifam da soikibane. Lolita na batare ne chango. Ngaiko chanua nangdi asu thinjilak labo kadai da leirubano. Ima di pakhalure dana. Ima surna amu marak thalai. Mama lambi khangdana ngauduna leirambane. Kaishu thoidokpa tawdeda mama. Lolita adune ima na haidra. Fi hongluro na batare. Ima chak thangat pahoram dage. Ima yani ye ai thuna thokcherake.
Chanu prap changkhre. Sursu nakalamada magi kada changduna bathroom da changki. Numit adumadi makoi ahum punna chak tu chaminari. Surna Mama hidak leiribu natra. Hayeng bau khitang ngairabani. Aina haidradi adum hairam loi natra. Chano nangsu imagi hidak to yengo. Hoi. Imagi lairi nangdum hidak to chaba lepkanu. Chanu di machwai do dumak nungaitana chak tu chaba ngamjadre. Lolitana Chanu kedore chak to sasiludana. Ima ai lamdre. Imagi kay hapoge. Sur Chanu da haife ding lei. Chak sabasu tokladuna makhoi ka da changnaki. Chanu phamung tak da famdasa. Tumina mapubu nungsingjaduna. Pupu nasubo amuktadi ngakpiyu ko. Nasugi thauna amuktadi hapiramo. Pupugi wahaygi matung in ay yumdudagi lapna thoklakle pupu. Dadalan nang di nok na nungay na hingliba natra. Aigi punsina karam na hinglamgani haiba. Mikup amata khathadaba makai nang nungay na layo ko. Mabuk tuda na aladuna. Adubu ay na nang munungshikibadi minammanati. Ay nangi kudol simadi mangalaroye. Mamagi thoy nangi asada ay hingliye. Karamba mikup tano ichana taibang mangfong narakadoriba. Panggal solabi nama aina nang butay bang mangfong nahanba ngamgadoribra. Makut ani do runazaduna. Ibu daw nasugi kong pamaran bani haiba ay kangi. Ay natoriba se samasigi wang madani. Adobo kari sukang zadriba angang sige maral karino. Pap amagi mathagta pap amalangsin ba ay ngamloye. Pupuso jatkre angang asibudi ay laban mangamloye. Ibu daw nasuda thauna hapiduna angang asig matadi taybong mangfong na hanbiyo ko. Sursu laptop tu oto na yung lampadagi kangawde. Chanu na ningamdana sintakhiba pirangdu ningsingjarakpa. Chanu bu ningsinglakpa mikupta laptop tu kangkong kumjinduna fukhawgali. Kaino nate kaigino ba aina magi wakhal khalaklishibo. Ithauda pungning changgadabani. Ma kanasu nate yumsida thabak tongnaba leibani. Laptop tu hangtoktuna amuk otli. Ngasise pupugi sorane. Ay pupugi ngamjaba kharatang katpa lakpane. Chanu gi ningamdraba wai singdu ningsinglaga nungaitana amuk laptop to khumjinjaduna. Aina wakibago masu wabazala. Magi mama mapa animak leitraba. Aduga mapudusu. Mathanta amuk sauzai. Kaigino aina su hena khanjilibasiwa. Nate aigidi ipa leilenaina. Aibu mafam marang khangdaba macha ohenkibane. Asawbana mang thaduna laptop tu hangki. No ngaladuna sur ngan hawgatchaduna sumtholakpada Chanu udrabada haife chepthaduna yengai. Masana karigi yenglibanodi khangzade. Urakdrabada makhutna poketa humduna haife cheptharakpada khangaude. Chanu fane chingkhatlam choriba masamdu taithoktuna leiramba. Madu ubada sur masadu swai lauza sor sang na honthazaduna praprak thokre. Somdana naubi lambi lakpada Chanu wai thongalda chapleptuna nungaitana yengli. Changngingliba makhongdu fasinjaduna. Chanu nangbu karam thoklibano. Khudong thibadi nangdabu oyuko. Masi ningjaba natana karisu ngamdre. Nang pukchel di piiko. Nasana nasabu asuk wana basinba. Dalan nang pati patmande ko. Chanu bu asuwat pa. Mangaw tiduna lakpa magi punsida. Karino nang natawbiriba. Bibiriba chayna mayam sibo. Chanu na nang bunusijakiba henman bana. Masana masabu hena marilak talang sili. Dalan nang sunong madi may chakse kanglakini ko. Naubi nungaitana makhongdu thangdu na chatki. Sursu thabak chatkadabagi loshilli. Somdana Chanu chak thongna Lolitaga wari sanari. Lolitana icha lakpase mama sune pangkanda kan boiningi hanadi tuminai thanda. Chanu nokfe tawraga ima
ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯒꯦ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯒ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕ. ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ. ꯆꯅꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯏꯃꯥ ꯆꯨꯝꯃꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯈꯨꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃ, ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯩ. ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ, ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯦꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯨꯔ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ. ꯂꯣꯂꯤꯇꯥꯅ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯊꯤꯅ ꯌꯣ ꯇꯥꯖꯥꯅꯤꯉꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯣ ꯈꯟꯕꯤꯒꯦ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯊꯥꯕꯜꯗꯒꯁꯦ ꯄꯨꯄꯨꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ. ꯈꯨꯕꯥꯛꯅꯒ ꯗꯛ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯛꯏ. ꯁꯨꯔꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯐꯠ ꯃꯥꯡꯂꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯏ. ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ. ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯃꯨꯊꯠꯂꯤ. ꯂꯣꯂꯤꯇꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ, ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯦ. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯍꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯅꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯦ. ꯂꯣꯂꯤꯇꯥ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯨꯔ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ, ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯨꯔ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ, ꯃꯃꯥ. ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯖ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯊꯛꯂꯤ. ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯣ. ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯡꯉꯤ. ꯃꯃꯥ, ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ. ꯆꯅꯨ ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔ ꯆꯠꯂꯣ. ꯁꯨꯔ ꯉꯛꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ. ꯂꯣꯂꯤꯇꯥꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯆꯅꯨꯅ, ꯁꯔ, ꯆꯥ ꯑꯁꯥꯕꯁꯦ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯈꯤꯕꯅ ꯆꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅꯤꯌꯦ. ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯛꯅꯕꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯂꯩꯄꯣꯠꯇꯦ. ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣ. ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯗꯅ. ꯆꯅꯨ ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯤꯔꯤ. ꯁꯨꯔꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯖꯩ. ꯆꯅꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯁꯔꯖꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯒꯩ ꯆꯥ ꯑꯁꯥꯕꯁꯦ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣ. ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ. ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ? ꯐꯅꯗꯤ ꯃꯨꯈꯠꯆꯩꯍꯦ. ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯤ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯣꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯁꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯔ ꯀꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ? ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯨꯔꯈ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯐꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ. ꯁꯨꯔ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯥ ꯍꯥꯔꯛꯏ. ꯂꯣꯂꯤꯇꯥ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ, ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯌꯨꯅꯦ. ꯆꯅꯨ ꯁꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯏꯜꯂꯨꯏ. ꯁꯨꯔ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯛꯅ ꯊꯛꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯇꯥꯈꯤ. ꯆꯅꯨꯅ, ꯐꯔꯕꯣ? ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ. ꯂꯣꯂꯤꯇꯥꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯡꯂꯤ. ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯆꯅꯨꯅ, ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇꯣꯛꯄꯒ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯅꯥꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯑꯃꯇ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯐꯝꯃꯣ. ꯁꯨꯔ ꯆꯅꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯒ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯨꯔ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤ. ꯁꯨꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯦꯕꯤꯟꯗ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ. ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯁꯔ, ꯅ꯭ꯌꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛꯀꯤ ꯐꯥꯏꯜꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ. ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩ. ꯑꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞ, ꯁꯔ. ꯆꯅꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟꯗꯨ ꯉꯛꯅ, ꯁꯣꯔꯤ ꯁꯔ. ꯁꯨꯔ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯣ.
नुपादुसु चममनना थनमलगा थोखरे सुर मखुटना टेबलदुदा कन्ना थाजिनजदुना ngawrabane kainu koksida madugi nupido ngakto khalai sibo mathanda makhutu thangachaduna jajat khalai ma soidana mayai paiba nupi oiramni ai changoi magi manak tu changoi amung no fe tawraga ai na changdraga kanagi mahi numidang fana thengle surna halakpa thongjinda haife chepthaduna yengli leiramdrabada harauna changlakuna kada changki ahing fana thenglakle sur laptop tu otuna officing amadi hotel singda thamliba camera singdu yengduna lei chanu su ising thakningduna thoklai adubu surgi ka light thanduna leiribadu ubada kaino madui muk chatnabado hojipo halakti jalo ngakna kada karai Sir, furit su yaude, parapap hagotuna, furit tu lamduna litli. Surna, kaino na kwak hangbra, ha? Ating ba hingsida ay janupane? Nang nupa oira kedorage? Nupa nang giizat lawgina changlak panati? Chanu, makwang du meto na changlai. Kaino bo? Sur khongfam du tung halaga chanu bu inthorai chanu na nangse yum sigidi mapuni adubu ahing thengla phau thabak tawraga mamli me hawalaga chatladine nasado khara lairati phamung adum golani chanu gi wahai duda leithoktuna nofe tawzari chanu mangda muk thasilai kaino aina haise sayeptane chaba phange chang naide tumba phange chang naide paisa mayam talaga kai kana doinoba paisa na nasa leiba yadabane makhutu amok tingthoktuna se isa phabana lanni hainari duni chanu gi saktam duda khangaude sur maya ka tuna pena nokchari amukta udriba surgi minok tu ubada chanu harauna tablakna adumaina no oba nahan gai lola thami kai gino noklam badu chap leptuna chalo tumro ho ai budi sing thak palak pani tumjarurani thenga bok lainu haibai wani mana thokpa ama nganglaga thoki sursu nokfe tawraga ichamsu chamidako kaigino magi wahai amana aigi minok piriba nokpa kawraba chimbalsina nahona naminok lagliba karigino longna famung thakta hithajai ai tasingna ngawraklabani magi wahina ai si sumlaklei ai surni ai wakhal kaidamungda hongba yaroi chanu sukada changlaktuna kaino ina ngangami mayamdubo ai selana khalamani hanadagi khandana leire magi fanaba hairasu madi aisa paisa pambagi laklibai khalamdoini famung thakta hipthajai paisa da asop chopa nupa sibo hayeng ai sibada paisa na mai thado bane madi amuksu nokfe tauna ado thamoi di sengi minungsi di chawi nominini humni mukti haujinkre sur wakhal honglakle masana khanjaraga yumda inthi nungaina fo amuk laikidre nongma maminge walking chattagai thabak chatlani na loisinduna thoklai man hek tholakpaga driver ama changsilaktuna sir ai thinjage yani kaka to malsu office da oina la o hairambane yumsi da thabak lagladi ima bu puduna chalo gari da ka khatki security du so surna gari ka khibaga gate tu hangli sur gari thoba hobaga sir chanu lauduna chenthorei mirror dagi chanu na chelakli badu ubada leptuna mirror du hangdoi sir sor thavet honjaduna sir chakloire se tiffin da hapabane surangak na gari dagi tholaktuna kaino kam kana thongino chanu tablapna sir di na su chak nang de ngarang ai ngana thongbane pihau banang haude
ngasi khara nganna amuk thongbane sifok chenthoraqlibasine amuk nokfe tawraga sifok nangoido khitangai sur nungaitana chano makha tabadi ngamjade thamoida nungaitabagi mami amadi phawraki adudi ai changlage mamaidu laithokpaga makoktu ngaroktuna makhutuna paisinjaduna makhongdu thangma ngamda leptuna lei chano chaktu gari manungda hapchinduna pakhatna changlaktuna chanu bungak piri chano kedore se doctor jasi doctor balakpaduda masadu pakhatna pairam mamakhutu thajajaduna yani ai ke shudaudiba sir chatlo yare ai kem tawdre ngauriba makoktu khangjai sur wa amata haidana tunghana chatuna gari gi thongdu hangdoklam chanu da laisilaktuna chano hayengoi ahinga dawgolaga ai gi damak chak thonglanu ai thengna dum chatke chango ngayak tumuro gari gi thongdu get lan thokpaga khamjaduna टिफिन दुबु मुन्ना यंगलमलगा मखुटना नानखिबा खंगौदे अइना तौरिसिबो करिनो अइना हेना खल्लबा हाइदुरा अइगिदमा करेगी मम्मिंगे हेगोतुना चाक थोंगलिबनो चिंबालदा अमो मोमोनोकलादुना अइगिदमा मान अहिंग हेगोतुना चाक थोंगलबा अइगिदमा हराउना गाड़ी दु थौखि सर ऑफिस तदा लेजरंबा अदु लेनिंगबा पोखिद्रे चाक तो हांगदोक्तुना चारी अमुक्ता अदुमना पुरक्तुना चादबनी माना चारिङैदा एसिस्टेंट चंगलकपदु येनिंगदुना तुमिना थोखरे असु हाउबसिबु लोइ चाथोके ऑफिस ता लैबदु लैबा ngamlaktre masadu khoirangnana mayumda chatningbagum thoklai prabdab thoklaktuna kaka chase tomal ngakna sir thoklaba hoy karamba mafamda meeting lege sir leite yumdane amukta ngana changdabanina ngakna asukngana yumne ngana changba yade haba lebra sorry sir sir no fetna yani kaka chalo kaino khoi sir se ngasi di sound ude laigok narazala mathanta machinda sonjeduna gari du thoki somda lolita chanugi kada changlaktuna chanu imaga thaba amai lei nangsu chatlusiro kadai don ima ai di lei sahorage ado ima di laknu chatkanu amukna ni ye chaloi chatta yada bagini phare leiramuko adudi ima chatlukige hoi ima lolita chatkraba tungda ngayak leirambadagi mathanta achikpada leiraga awaba kayadu mangda lakpagum tholai achikpa miracle tadraba matam chanu khangaude mapi sinthajarakpa aibu namit kayani no mafam sida lotuna leigadawirba ngauriba makoktu paisinjaduna mapi sintharaduna famungda ngaya ngathaduna famli sursu mayum yawarduna changlai adubu kanasu udrabada mamagi kada hana changlai mama leiramdrabada ngakna phone du lauthokduna mama da call tawi mama kai lege mama ri thabak chatli chanu de masa do inu nungai da mali leihorabani nangna karam kan halak duriba kharangan halune mama na hari badu ta da bamakai chanu gi kada chanai chanu mabi du sinthajaduna makhutna amana makok tu paijaduna pupu nasu thoise ware kaigino nasubu thadokuna chatlibadi ai yang ware pupu nangla o ai pupu uninge chanogi matongduda sur mapi tarakhiba khangaude mapi du taithokduna tablapna chano